silapha namhlanje kwakhona le yimini apho esasike sanayo ngaphambili ngo-2022 sasike sanawo umbhikisho okumila kunjena lapho saye sadecide khona into yobana masithabathe abantwana bethu sibasuse kule meko siyibonayo imbi ngolu hlobo. Sibathathiswa uyibona ke imeko le into yobana yayimeko engentlanga kakhulu ngelo xesha nethe ngoku yawesi ngeyona ndlela. Ngelo xesha ke sasithathe eso sigqibo emveni kobana sasincame inzame sasizamile with the department. Sizama ukuhlala nabo phansi etafuleni sibonisana into yokubana singayilwa njani le meko yobugqweba abantwana bethu sibabona bekhufundela kubaphela uzuko primary. Zi-prefabs ezinezazobekwa apha ngo-1999 xa kwaku-initiathwa lo mcimbi wesisikolo nezazine-life span ye-5 years at the time. Nalapho sasithendiswa into yobana emveni kweminyaka emihlanu zawuthi zisuswe ngoba kaloku zasithi isebe lezempilo lisithi prefabs emveni kweminyaka emihlanu ziye zibe yingozi kakhulu ebantwaneni kube zizinto apha ezine-carbon ngokwemake okanye ukwenziwa kwazo nethi kithi ivuthuluke lo carbon emveni kwexesha. Siyibonile ke loo nto yayithethwe lisebe lezempilo ngelo xesha. Sizibhaqa sinabantwana abangaphilanga ngeyona ndlela kwiminyaka edlulileyo befunyanwa zizifo ezinxulumene nale carbon ezidibanisela nesifuba. Sizamile ke kangangoko unqwanqwada i-department siyicela into yokubana hey khanizama ungenelela imbi le meko sikuyo apha. Sasiyivile into enje nangoku siyayibona uba iyenzeka khange sifumane nto ke ecacileyo okanye ebambekayo. La mabhangalo wabonayo amhlopha lapha ngawo kathi afika ngo-2009 elandela lawa abekwe pha ngaphambili siwakhalelayo ango-1999. That's 10 years later. As prefabs ezikhala namhlanje they are almost 30 years zilapha eluzuko primary zisenza eyona nqwaba okanye eyona ngxaki sake sayibona. Nalapho sizibhaqe khona sisophukelwa ngutishara kula mabhangalo ejona umlenze wakhe. Sazibhaqa apha sijonelwa ngabantu abebezosidelivashela izinto which is i-suppliers. Sibe sezingxakini ezinkulu apha. Sizibonile ke ezi classrooms nanjengoko isikolo siye saqhubekeka sikhula ngeyona ndlela zi-overcrowded zona eza classrooms sizikhalelayo namhlanje. Sidecide kule veki phela singabazali that on Tuesday after kuvulwe isikolo noko le meko xa sasiyikhalela 4 years ago namhlanje it became worse. Nanjengoko ubona uba nawe kwela cala akungeneki wena njengomzali ubeke inyawo lakho phaa ngonzakala. Sathi ke hayi masibakhwebule abantwana bethu kule meko sibabeke phaa emakhayeni ethu neendawo esicinga fanele uba zizo ezikhuselekileyo kunalapha esikolweni. That is why ke namhlanje si-invite uZwelitsha TV into makabe yinxalenye yalo mbhikisho wethu ngoba wayekhona nangaphambili nezinye ke amakhasi onxibelelwano esiwasebenzisayo. Sikhona nakwi-radios nalapho sibamba khona i-interview sizama ucela sicenga nakhona sizama uvuselela isazela kumntu ongaba kanti usemagunyeni wakwa-Department of Education. Kodwa ke kona into esingasoze sikwazi uyenza leyo into siyimele. Asinawukwazi usacrifice ngempilo zabantwana bethu sibabuyisele apha kungakhange kube kanti khona ungenelelo olucacileyo kwi-department. Into ebangela uba ndibe lapha yinto kokubana ndiza ngenxa yento abantwana bethu baphatheki kamandi apha esikolweni. And nesi sikolo ayisosikolo sirayithi sisikolo esirongo kwaye kudala sindisilwa ndikhona kaba sasiyikhona ngelaa xesha kwakukho utata uMwezi sababiza nabo bamabeze bazobona esi sikolo basisikolo esingaphathekanga kakuhle nabantwana ke ngoku asikwazi ukubakhupha ngenxa yaloo nto. Kodwa ke asivi kamandi andivi kamandi kuba kaloku akukuhlanga uba umntana ahlale endlini ebemele uba usesikolweni. Iba njani imeko especially xa kunetha kanje apha esikolweni abantwana benu? Ibambi kakhulu kaba abantwana babuya bemanzi besithi bayatshona nasemingxunyeni apha kwesi sikolo kuyabanda neefestri zidlakadlaka. Utata uLidwaba besithethe naye ngomvulo. Utshilo ke utata uLidwaba into baba usifumenele amabhangalo amathathu ngokubhekisela kumanani esikolo. Kodwa ke thina besilindele i7 kodwa ke bathi inani labantwana bethu bayi400. So ke ngoku la sinawo i8 ukongeza ke lamathathu azoba 11. Uthi ke uyithumele ke lo email ke njobe besifonele namhlanje kambe ke wathi kukho umuntu ozafonela uprincipal
lo mfonele ke uprincipal namhlanje ngolwesibini uthi uzafika ngomso ke ngolwesithathu ngo11 bathi ngu-inspector bazafika ajonge uba ithini into bazawuyenza kanjani yonke loo nto. Alright, if owafikanga nothini njengo-chairperson isigqeba sesikolo uba bafikanga ke bona kamandi abazali basekhona phayana elentozini sababulela kakhulu mani abazali ngophakama benyamezela into enje kuyabanda nangongcibeni omnqwazi kodwa abazali balapha bafuna uqiniseka uba le nto iyenzeka. Ngoku thina abazali benze isigqibo into yoba bafuneka ngoku ngomvulo siye phayana kubo ezone 6 siyobabona kwi-head office ngoba bona bahleli kamandi phaa. Abantwana bethu abafundi akusuba abazali abafuna abantwana babafunde bafuna abantwana bafunde kwiimeko eziphucukileyo.